Hai Sobat Viral Maya, bertemu lagi dengan kami. Kali ini kita akan membahas tentang kulkas yang bisa meledak. Nah, apa saja penyebabnya? Ada 4 hal yang bisa menyebabkan kulkas kita meledak. Langsung saja ya guys. Yang pertama, minuman bersoda. Minuman bersoda, khususnya kemasan kaleng, sering dimasukkan ke dalam kulkas. Namun, jangan sampai dimasukkan ke dalam freezer ya, karena minuman berkarbonasi ini bisa meledak di suhu yang sangat rendah. Senyawa yang ada di dalam kaleng tersebut akan mengembang dan memberikan tekanan tinggi kepada kaleng. Jika kaleng tak bisa menahan tekanan tersebut, kemudian akan menyebabkan ledakan loh. Wow, bahaya juga ternyata ya minuman. Berikutnya yang kedua, minuman beralkohol. Mungkin Sobat Viral Maya sering menyimpan minuman beralkohol di dalam kulkas. Minuman beralkohol yang belum dibuka dapat menyebabkan ledakan karena tekanan dari cairan ekspansi yang ada di dalamnya. Tekanan yang berlebih akan menyebabkan ledakan serius dan kulkasmu pun akan boom, meledak terbakar. Bahaya yang ketiga, dry ice atau yang disebut es kering. Nah, ternyata es kering memang jarang ditemukan di rumah-rumah. Namun jika kalian memilikinya, jangan pernah sekali-sekali menaruhnya di dalam freezer ya. Suhu dingin dari freezer memberikan efek sublimasi atau perubahan bentuk dari padat ke gas. Terhadap es kering tersebut, akibatnya gas yang berlebihan mengakibatkan proses sublimasi tersebut akan membuat lemari es bisa meledak. Wah, ngeri nih es kering. Jangan dimasukkan ya guys. Yang keempat, ini yang sepertinya sering dilakukan oleh banyak orang, ya, yaitu membersihkan freezer dengan benda tajam. Bunga es di dalam freezer memang sangat mengganggu. Untuk itu harus rajin dibersihkan supaya lemari es tetap bersih. Namun, banyak orang yang membersihkan bunga es menggunakan benda tajam seperti pisau. Sebenarnya itu tidak boleh dilakukan, sebab di dalam freezer ada pipa gas isobutuna. Jika pipa tersebut tertusuk, maka akan mengakibatkan kulkasmu meledak seketika ya sob. Nah, ini 4 penyebab kulkas kita bisa meledak. Hati-hati ya, jangan sampai kulkas kesayangan kita bisa meledak dan mengakibatkan kecelakaan diri. Sampai ketemu di tips berikutnya dengan Sobat Viral Maya. Thank you. Oke guys, subscribe dan like selalu konten video kami, agar kalian tidak ketinggalan video viral lainnya. Selamat menonton.